Oje in Villa Devoto, sa Giunta regionale presèdia dae Alessandra Todde s'est riunia pro sa prima borta. Deretu operativas sunt tres sas delìberas essias dae s'addòbiu, a secus de sa proposta de s'assessore de sos entes locales Finàntzia e Urbanìstica, Francesco Spanedda, cuncorde chin sa presidente, s'esecutivu at deliberadu de cropare sas eletziones comunales chin sas eletziones de su Parlamentu Europeu, prevìdias pro sàpadu oto e dumìnica nobe de làmpadas. Semper pro sas eletziones sa Giunta at deliberadu de costituire, in s'àmbitu de sa Presidèntzia, unu grupu de traballu a tempus pro azudare su Servìtziu Istatìstica Regionale e Eletorale de sa Diretzione Generale de sa Presidèntzia. Chin sa proposta de sa Presidente Todde, sa Giunta in fines at deliberadu de nominare dutor Saverio Lorusso a segretàriu generale de sa Regione. Dirigente de sa Presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros pro Palazzo Chigi Lorusso at s'ingàrrigu de diretore generale de sa Cunferèntzia Istadu-Regiones. Pro como paret chi Alessandra Todde apat isseperadu bene, cumpetèntzia certificada e paridade intre tècnicos e polìticos e cando sunt istados zai amministradores cìvicos menzus puru. Paridade de gènere in giunta chin chimbe fèminas prus issa, cando in cussizu a dispetu de sa preferèntzia dòpia sas fèminas sun deche supra sessanta cussizeris. Pro sa prima borta in setantases annos non b'at unu casteddaju in giunta. Unu territòriu chi bantat de tres unu de sos tzitadinos sardos no at boche in s'esecutivu varadu dae sa prima fèmina eleta a presidente. E no andat bene pro una tzitade chi su bintichimbe de frevàriu l'at dadu bintimiza preferèntzias in prus rispetu a su sìndicu Paolo Truzzu. Incidente istradale mortale in Ìtiri, custu manzanu, in carrera Umberto, ube una moto e una màchina si sun iscutas a pare e est mortu unu pitzinnu de decheot'annos, Sebastiano Pasquarelli. A su locu de s'incidente sun suprias duas ambulàntzias de su chentedecheoto, sos pompieris de Tàtari, sos carabineris de S'Alighera chi an fatu sos rilievos de leze e como sun chircande de cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. A pustis de duas dies dae sa tragèdia de sa centrale idroelètrica de Suviana in Emìlia Romagna, sos sindacados CGIL e Uil si mobilitan oje in Sardigna puru pro fàghere arribare a sos òrganos istitutzionales prus artos sas richiestas de sos traballadores pro sa seguresa. Lu faghen chin un'isciòpero generale de bator oras pro sos setores privados e de oto pro sos setores ediles, metalmecànicos e, in unos cantos territòrios che a su 'e Nùgoro, presentes fintzas sos traballadores Enel, chin manifestatziones in dae innantis de sas prefeturas. In Nùgoro bi fit fintzas sa segretària generale Uil Sardigna, Francesca Ticca, e sa segretària generale CGIL Nùgoro Ozastra, Domenica Muravera. A su prefeto Giancarlo Dionisi, sa delegatzione de sos manifestantes at espressadu pistichinzu pro una tragèdia chi pertocat cada die traballadores, òmines e fèminas in totu Itàlia. In Sardigna ebbia, in su duamiza e bintibàtoro, sos infortùnios dinuntziados dae s'Inail sun aumentados de su dechesete pro chentu e su binti de aprile CGIL e Uil an a manifestare in Roma puru. Custu manzanu in su Comune 'e Nùgoro an presentadu sos interventos de su Plus Distretu de Nùgoro pro promòvere e valorizare sa figura de s'amministradore de sustegnu a tutela de sos suzetos dèbiles. Presentes su sìndicu de Nùgoro Andrea Soddu, sa coordinadora de su Plus Rosa Cano e su presidente de sa Cooperativa Lariso Silvio Obinu. Sas atziones de su progetu, finantziadu dae sa Regione Autònoma de Sardigna e mandadu a innantis dae sa Cooperativa Lariso, previdit unas cantas atziones. Sa formatzione de sos operadores sociales de sos binti comunes de su Plus, de sa ASL de Nùgoro, de sos operadores de s'Ufìssiu de Pianu e de sos amministradores comunales, bint'oras de cursu, fatu in su CESP, chin abocados e assistentes sociales, pro picare in esame totu sos temas de importu pro formare una figura, s'amministradore de sustegnu, introduida dae sa leze ses de su duamiza e bàtoro pro tutelare, minimande cantu prus pacu possìbile sa capatzidade de agire, sas pessones brivas de su totu o in parte de s'autonomia in sa vida fitiana pro mèdiu de interventos a tempus o permanentes. Un'isportellu chin sa presèntzia de duos abocados e una assistente sociale pro informare e formare sos familiares, sos operadores sociales pùblicos e privados, dare assistèntzia e consulèntzia a sos familiares de su beneficiàriu e dae su bìndichi de aprile s'isportellu at a èssere apertu su lunis e su mèrcuris a manzanu dae sas nobe a sa una, jòbia a borta 'e die dae sas tres a sas ses.